မကောင်းသောဘေး၊ မကောင်းသောရန်၊ မကောင်းသောဒဏ်၊ မကောင်းသောအန္တရာယ်ရှိက နှုတ်ပယ်သုတ်သင်ရှင်းလင်းပစ်တဲ့ အဆောက်အအုံသန့်၊ ဝိုင်းသန့်၊ မြေသန့်၊ သမ္မာန သံဝါသ သီမာ သမူဟနန လို့ခေါ်တဲ့ ပညတ်တော်၊ အာဏာဒေသနာတော်၊ ကမ္မဝါစာနဲ့ ဒီနယ်မြေပေါ်မှာရှိနေတဲ့ အိမ်တွေ၊ အဆောက်အအုံတွေ အားလုံး ဘုန်းကြီးတို့ သန့်ရှင်းမှာပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekupaseṭṭhaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekupaseṭṭhaṃ, yassāyasmato khamati, etessā sīmāya samānasaṃvāsāya ekupaseṭṭhāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nekkhamati, so bhāseyya, samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekupaseṭṭhā, khamati saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu, sādhu, sādhu.